はい、では時間になりましたので始めさせていただきたいと思います。皆さん、今回もご参加いただきまして大変ありがとうございます。ポルトガルワイン試飲会実行委員会の別府と申します。本日はウェブセミナーへの申し込み誠にありがとうございます。本セミナーはウェビナーポルトガル生産者紹介と題するポルトガル投資貿易振興庁 ICEP とポルトガルワイン試飲会実行委員会によるウェブセミナーシリーズの第5回目になります。ポルトガル各産地の特徴の解説から始まりまして、なかなか知ることのできない各生産者とそのワインを気軽に知っていただけるような内容となっております。今回もどうぞよろしくお願いいたします。まず簡単に自己紹介させていただきます。別府武則と申します。今、フリーランスでワインの仕事をしておりますが、ポルトガルワイン試飲会実行委員会として過去3回ポルトガルワインの大試飲会を主催させていただいたりとかですね、ポルトガル現地の方でもベスト・オブ・ビニョベルでの審査員をやらせていただいたりとか、他のビニポルトガルのコンクールの審査員をやらせていただいたりとか、あとは、インターナショナルパーソナリティオブザイヤーですね、というふうな賞も現地でいただいたりしております。今回はね、ポートワインと道路ということで、IVDP ですね、協会の方にお話をいただくんですけれども、そちらの方からもポートワインの騎士団ということで、任命をいただいているというふうな形になります。どうぞよろしくお願いいたします。で、まず始める前にですね、今回も、一緒に主催させていただいております、ポルトガル投資貿易振興庁ですね、ICEP の、ミゲルさんに少しご挨拶をいただきたいと思います。So thank you very much for joining today also, Miguel-san. Thank you. Well, thank you very much for joining our event today, webinar today. I hope it is quite productive. And that you enjoy and learn, and in the future we'll be able to do real tasting in the market, so that you continue learning about the port wine and Douro wines. Thank you to IVDP for participating in this event, and we look forward to hearing from Manuel Lima Ferreira. 今日は皆さんウェビナーにご参加いただきましてありがとうございます。とても生産的なウェビナーになるんじゃないかというふうに思っております。ぜひ今日はですね、いろいろ勉強していただいて、この後、実際にポートとか道路とかテイスティングいただいて、さらに学びを深めていただけると嬉しいなというふうに思っております。IVDP のマヌエルさんも大変ご参加いただきまして、今日はありがとうございますということでした。Thank you very much, Miguel さん。はい、では早速ですけれども、ご紹介させていただきたいと思います。IVDP といいまして、インスティテュート・ド・ビーニョス・でドウロ・イ・ポルトですね、ポートワインとドウロのワインの協会で、テイスティングパネルというのがあるんですけれども、そちらの、チーフをされているマヌエル・リマ・フェレイラさんです。So, thank you very much for joining today, Mr. Manuel. Thank you. It's my pleasure to be here and to talk about Douro wines, port and Douro wines of the Douro de Market region. 今日は皆さんご参加いただきまして大変ありがとうございます。Okay. Can we put the presentation? Just a moment. The video. First the video. The video. あと、もう一人ですね、今日は、同じ IVDP の方からマリア・カブラルさんにもご参加いただいております。Thank you very much, Maria, today. Thank you. Thank you. I will now share the video just to show you a little bit about our region and the wines. Thank you for being there and for attending this seminar. 今日はこのセミナーにご参加いただきましてありがとうございます。この後ちょっとビデオの方を少しシェアさせていただきます。で今日のタイムテーブルですけれども、この後ドウロとポートワインについてお話をいただいて、8時には終了になるという形になります。で質問がありましたら、ちょっと、セミナーの中で答えきれるかどうかわからないんですけれども、Q&A の方からぜひ、ご質問いただければと思いますので、どうぞよろしくお願いいたします。はい、というわけで、最初にまずはですね、
IVDP のそのドウロとポートがどういう産地なのかというのをですね、とっても素敵なビデオで、皆さんに見ていただきたいと思いますので、まずそちら2分ぐらいのビデオになりますけれども、どうぞご覧ください。So please share the video, Maria. Yeah.はい、ありがとうございます。いや、すごく初めて見る方はびっくりするんじゃないかというぐらい非常に綺麗なビデオですよね。個人的にもすごくポルトガルに行きたくなるなというビデオです。This video makes me missing Portugal so much. So, では、マヌエルさんの、プレゼンテーションの方を始めていただきたいというふうに思っております。So, please start your presentation, Mr. Manuel. Okay, I'm going to start the presentation. Okay. Yes, and please talk in short sentence because I have to translate. Okay. Good afternoon, everyone. I'm going to talk about the Douro, the market region, and the world of options we have on this region according to the type of wines that are produced. So I'm going to start to talk about where the region is situated. It's situated on the northeast of Portugal, the Douro region. We can see it here on the map. 皆さんこんばんは。今日はドウロですねという原産地交渉の産地について皆さんにお話をさせていただきたいと思います。まずそれがどこにあるのかという話ですが、このポルトガルの北部にあるのがドウロです。Okay? And we can see here on this map that the region is subdivided in 3 sub-regions. Here on the Douro de Market region, you can see that we are 100 kilometers away from the ocean to the east and situated on the northeast of Portugal and 100 kilometers from the ocean. And we have some mountains here that make a barrier from the humid winds and that came from the Atlantic Ocean. So the region is in some way protected from this humidity that came from the Atlantic Ocean.
道路というのはこの北にある、ポルトガルの北にあるわけですが、その中でも3つに大きく道路というのは分かれています。で、大体ですね、海から100キロぐらい離れているんですけれども、この海と道路の間に山があるんですね。でそこがバリアのような役割を果たしていて、非常に湿度の高い海の方からの影響というのを道路まで、運ぶのを遮っています。Okay? So we can say that the Baixo Corgo, as we can see on this image, even so is the most humid subregion of the Douro de Market region. Here we can have more or less 900 millimeters of precipitation. In Cima Corgo, the middle one, we have an average of 600 millimeters of precipitation. And in the Douro Superior, which is the far east subregion, we can have very low levels of precipitation. So we can have more inferior to 400 millimeters in 1 year. So this is a huge diversity of climatic conditions. And this is important to explain one of the factors that explains that we can have a huge difference of wines that are produced on the region. この道路というのは3つに分かれるわけですが、一番西の方ですね、大西洋に近いところがバイショコルゴと言います。で、ここは一番海の影響が強いので、湿度も高く、雨も多いんですね。だいたい年間に900ミリぐらいの雨が降ります。真ん中はシマコルゴと言いますが、ここはだいたい600ミリぐらいの雨が降ります。で、最も東側はドーロスペリオールというふうに呼ぶんですけれども、ここは非常に乾いていまして、雨量がだいたい年間で400ミリぐらいしか雨が降らないんですね。で、この、多様性というのが、我々が作るワインのスタイルに非常に影響を与えております。Okay? Also, important to refer is the climatic conditions are very different, but also differences in terms of altitude, exposition. So this is very important to understand the diversity we can have on the region. And one other interesting thing about the region is that it was declared a World Heritage Site in 2001. So we are commemorating by the 20 years of this declaration of the region. さらにこの雨量だけではなくてですね、標高であるとか、畑の方角によっても非常にさまざまなワインというのが作られています。さらにですね、この川の近くというのは、2001年に、世界遺産ですね、ブドウ畑が世界遺産に認定されまして、それから20年ぐらい経っています。Okay? Another important thing before explaining a little bit more in detail what you can produce in the region is that every wine that is produced on the region to be certified and commercialized as port wine or Douro table wine needs to be certified and controlled by the IVDP. So the IVDP is the public organism in Portugal that is responsible for the certification, the control, and also promotion and protection of the denomination of origin port and Douro. So in terms of certification, we do a very important work that is the tasting of the wines and also analytical analysis to certify that is wines that can be commercialized as port wine or Douro table wine. でもう少し細かいどのようなワインが含まれているのかという話をする前にご説明しておきたいのは、このすべてのここで作られるワイン、ドウロとポートワインというのは、IVDP という協会によってすべて認証されておりまして、さらにコマーシャルされております。この IVDP というのは、この道路とポートワインのすべての責任を持っているんですけれども、テイスティング、この認証を与えるときはですね、非常に重要なんですが、すべてのワインをテイスティングして、さらに科学的に分析をして、この認証というのを与えています。ちょっと余談ですけれども、先ほどお話ししたように、マヌエルさんはこのテイスティングの、部門のトップに当たるというふうな方になります。Okay. So as I was saying before, we can see on this diagram
that we have differences between the Baixo Corgo, Cima Corgo, and Douro Superior. Generally speaking, we can say that in Baixo Corgo, we have more precipitation, so we have a more freshness and elegance on the wines. In Cima Corgo, we have a balance between these two these two subregions, the Baixo Corgo and Douro Superior, because in Douro Superior, as I said before, we can have a more dry, hotter continental climate. So usually we can have more full-bodied wines and more intensity of more robust wines. So the region is, we have this diversity of type of wines and styles that are important to explain the diversity we have. 先ほどお話ししたサブリージョン、3つのサブリージョンについてですが、一番雨が降る、海に近いバイショコルゴというのは、そのために非常にフレッシュでエレガントなスタイルのワインスタイルを生みます。で、真ん中のシマコルゴというのは、このバイショコルゴとドーロスペリオールの間のような味なんですが、ドーロスペリオールというのは、非常に乾燥しているというお話ありましたが、とても熱くでですね、フルボディで、強いワインというのを生みます。この多様性というのがワインのスタイルに影響を与えます。Okay? Well, once again, we can talk about diversity because in the Douro de Market region, we have more than 100 grape varieties that can be used or can be or are planted and can be used on the production of the wines of the Douro de Market region. So we have, for instance, in the reds, we have Touriga Nacional, which is a very important grape variety with a lot of aromatic intensity, very good structure in tannins and also acidity. So it's a very important element of floral and fruity aromas, black fruits aromas. So it's a very important grape variety. But others, because Touriga Franca, which is the most planted grape variety in the Douro region, very well adapted to the hot conditions of the Cima Corgo, and especially the Douro Superior. Tinta Barroca, Tinto Cão, Tinta Roriz, which is a very important grape variety, not only in the Douro, but also in other parts of the country, and also in Spain, for instance, which is the Tempranillo in Spain. Sozão, very important for the color, for the tannins. So usually we have the wines are the blend also of different grape varieties, especially on the port wine, where this diversity of grape varieties is very important. 多様性という話でいうと、まずはブドウ品種の話から、させていただきますが、道路で、ブレンドできる、使用できる品種というのは100種類以上あるんですね。で、本当にさまざまなブドウが植えられているんですけれども、最も、赤で重要な品種というのはこのトゥーリガナショナルという最初にあるブドウになります。で、この品種はタンニンとかストラクチャーが非常にしっかりしていて、でフローラルでフルーティーなフレーバーがある品種なんですけれども、とても味わいを作るのに重要な品種になります。で2番目はトゥーリガフランカーというふうに書いてありますが、こちらは最も実は道路で植えられている品種で、とても暑い産地に適した品種になります。さらにティンタバロッカ、ティンタカオン、ティンタロリスというふうな品種もありまして、特にティンタロリスというのは道路だけではなくて、他のイベリア半島でも植えられている、スペインに行くとテンプラニーロというふうに呼ばれている品種になります。ソーサンオンという品種は非常に色が強くてタンニンも強いので、そのような特徴があるんですが、こういったさまざまな品種というのを道路では伝統的にブレンドしてワインにしています。特に重要なのは、こういった品種というのを混ぜて、ポートワインに使っているというふうなことになります。Okay? Of course, the Douro de Market region is more focused on the red wines, on the red grape varieties, but we have also white grape varieties that are quite interesting. And once again, is the blend of different grape varieties that are usually the purpose to obtain more balanced wines. So usually have, for instance, Muscatel Galego, Rabigato, Malvasia, Códega, Gouveio. So not too much aromatic grape varieties. Muscatel Galego, yes, is an aromatic grape variety, but all the others are not too aromatic. But the balance between these different grape varieties, some ones give some aroma, others for
the body and the balance in terms of the palate. So this diversity of grape varieties gives usually the opportunity to have very balanced wines in the region. で道路というのは赤が非常に重要で、赤がメインの生産になるんですけれども、白というのも作られています。でここにあるようにモスカテルガレゴとかラビガート、マルバジア、コレガドラリーニョ、ゴーベイヨといった品種が使われているんですけれども、モスカテルガレゴはこれマスカットですが、この品種を除いてはアロマティックな品種は基本的にはありません。ただ、味わいの中で例えばアロマが強く出る品種であるとか、ボディがしっかり出る品種とか、いろいろな特徴があって、これも同じようにブレンドを行うことによって、キャラクターをバランスよく使っているというふうなことが言えます。Okay? And finally, talking about something more about the grape varieties, it's important to say that we have very old vines in the Douro de Market region. So in some parcels of the vines we have on the region, we have the grape varieties planted all together. So this gives us the opportunity, especially on these very old vines, to obtain a field blend, and we can have a wine that is a blend of different grape varieties planted all together on the vines. もう一つこの品種において道路で重要なことというのはこの古木ですね、オールドワインの畑が、フィールドブレンドの畑が非常に多いということです。フィールドブレンドというのは、一つ一つの品種が分かれて植えられているのではなくて、一つのところにいろんな品種が一緒に植えられているんですね。つまり、ワイナリーでブレンドするのではなくて、畑ですでに品種がブレンドされているというふうな状態になっているのが、このフィールドブレンドの特徴になります。Okay? So the total area of the region is about 250,000 hectares, and area with vines more or less 43,000 hectares. So it's quite an important area of vines, especially in the context of Portugal. But in terms of producers and growers, we have more or less 20,000, and the area with vines for grower is approximately 2 hectares. So it's not this is an interesting image of the region. We have a lot of growers, and the area of vines per grower is quite low comparing to other classic regions of Europe, for instance. 道路というのは全体で25万ヘクタールあるんですが、そのうちブドウ畑になっているのはこの4万3000ヘクタールになります。ただここで重要なのは、道路でいる、グロワーですね、ブドウ栽培をしている農家というのは約2万軒あるんです。なので、彼らの平均の、保持しているブドウ畑というのはだいたい2ヘクタールくらいということになります。これは非常に道路のことを考える上で重要で、他のクラシックなワイン産地と、ヨーロッパの産地と比べると、非常に細分化されている一つのグロワーが持っている畑が小さいというのが特徴になります。Okay? So this image is very spectacular because we can say that in the region we have, as we can see on the image, mountain, viticulture mountain. So it's very demanding in terms of costs of production, but also gives the opportunity to have wines or grapes that are planted more in altitude and others that are planted near to the river and have more maturation of the grapes. So this gives us opportunity to have, once again, different opportunities to make blends from wines with more robust wines with other wines that are more balanced in terms of different aspects of the wine. さらに、この産地見ていただくと分かるように、非常に山がちな産地なんですけれども、山に高いところから、川に近いところまでブドウ畑が広がっているわけですが、上の標高の高いところになればそれだけ涼しいので、涼しいですし、川に近くなると非常に暑くなるので、川に近いところのブドウというのは非常に力強い味わいになりますし、より高いところというのはもう少しバランスの取れた味わいになります。Okay? So
what can we do? Because the purpose of this presentation was to show you the world of options we have on the Douro de Market region. So as we can see, we can have fortified wines produced on the region, and one, probably the most important fortified wine in the world, which is the port wine, but also Muscatel, or based on the Muscatel Galego that we talked before. We can produce also fortified wine based on this single grape variety. And also wines from the denomination of origin Douro. We can have all the styles that we can produce. So white, red, and rosé wines. And even on these three styles, we have different degrees of quality. So we can have whites with very complex aromas and sometimes with wood very well integrated. But we can have also more simple wines to everyday drinking. So we have whites, reds, and rosé with different levels of quality. But also, as we can see, we can produce also very good, outstanding sparkling wines. Here, of course, we choose the grapes from more altitude to obtain more freshness and more acidity. But even late harvest wines, we can produce with a very good quality in the region. So as we can see on this diagram, we can have a huge amount of different styles of wines we can produce in the region. このスライドでは、このドウロという産地がどのようなスタイルのワインというのを作っているのかということを簡単に説明しているんですけれども、まずは一番有名なのは上のフォーティファイドワイン、主成強化ワインになると思いますが、その中でも世界でも最も知られている主成強化ワインの一つだと思いますが、ポートワインがこの産地から生まれます。で先ほど、マスカットの話を少ししましたけれども、実はこのモスカテルというのも、この産地で、主成強化ワインで、作られることができるスタイルのワインになります。さらに、普通のスティールワインですね。でもいろんなスタイルのものが、ごめんなさい、スティールワインというフォーティファイドワインでないものもさまざまなスタイルのワインが作れます。白、赤、ロゼのワインがもちろん作れますが、これもさまざまなその品質のレベルのもの、つまり例えば白であっても樽を使った複雑なスタイルからよりシンプルな、気軽に楽しめるものまでさまざまなスタイルが例えば作ることができます。さらにスパークリングワインも非常に高い品質のものが作れます。これはもちろん標高の高い涼しい畑から作られるものがメインになります。そしてレートハーベストですね、遅摘みのワインというのも道路で作られることができます。このようにさまざまなスタイルのワインというのがこの道路でワイン作られているものになります。Okay? So, not talking about too many details in terms of technical ways of producing the wines, but we can have some contrast between the Douro still wines and the port wine elaboration or production. Because in the Douro still wines, what we expect is less maturated grapes, low pressures, fermentation at lower temperatures, to obtain more balanced wines, not too intense wines, very elegant wines sometimes. So usually the wines are dry, and the alcohol between 12 and 15%. In contrast, we have the port wine. Of course, it's a fortified wine, so we need to have more mature grapes. Why? Because we just have 2-3 days to extract the color, the sugars, the tannins, and the aromatic elements. And in this 2-3 days, we need to have the grapes with the high levels of maturation. Usually, we fermentate the grapes at higher temperatures, more maceration, because, as I said before, we just have 2-3 days to do the job. And then we are going to interrupt the fermentation by adding the brandy or the spirit at 77% of alcohol. So at the end, the wine will become with between 18 and 22% of alcohol. Of course, we don't have malolactic fermentation in port wine. So it is a very different approach because they are different wines, of course. あまり細かいワインの作り方について、今日はご説明しませんが、このドウロのスティールワインとポートワインというのも非常に異なったものになります。例えばドウロのスティールワインというのは、ブドウの熟度というのはそこまで高くないものを使いますし、あまり高いプレッシャー、圧力でプレスもしません。発酵の温度というのもそこまで高くないですし、だいたい
基本的には辛口のワインで、アルコール度数は12から15% ぐらいのものになります。どちらかというと、バランスが良くて、で、ものによっては非常にエレガントなスタイルのワインになります。対しまして、ポートワインというのは、ブドウはもっと熟したものを使わなくてはいけません。というのは、2、3日しかですね、このポートワインの発酵で、皮とか種から、いろんなアルコールだったりとかフェノールみたいなものを抽出する時間がないんですね。なので、より熟したブドウを使って、さらに温度も高くして、発酵温度も高くして、さらにマセラションをもっと強くする、抽出をもっと強くすることによって、さまざまな、味わいというのを短い時間で出さなくてはいけません。というのも、2、3日経つと 77% の、グレープスピリッツですね、ブランデーみたいなものを入れて、発酵を止めて、アルコール度数を18から 22% まで上げて、甘口の、糖度の残ったワインにするのがポートワインだからです。もちろん発酵は、マルラクティックフェルメンテーションですね。乳酸発酵というのは、ポートワインは、発酵を途中で止めてしまいますので、起こりませんというふうな、このような違いがあります。OK? So, talking about more focus now on port wine, especially on the port wine vinification. We can have also different approaches in terms of the production of port wine. The more traditional way is to have this crushing of the grapes by the man, by the man on the lagar, which is a structure in granite and allows that the crushing of the grapes is made by the feet of the man. But also, especially on the last 20 years, we can have more automatic ways of reproduction of the work of the man, which is the robotic lagars that do the same job, but in a more automatic way. ポートワインの、ワイン作りというのはですね、非常に特徴的なんですが、今、大体2つのやり方というのがあります。で、伝統的なスタイルというのは左側の写真になりますけれども、これ、ラガールというですね、大きな、ちょっとプールみたいな、広くて浅い発酵層なんですが、大体花崗岩でできているんですけれども、その中で人が入って、こうやって足踏みを行って、抽出ですね。と発酵を促すというふうなことが伝統的に行われています。今でも行われています。で、それに対しまして、ここ20年ぐらいで非常に発展したんですけれども、右側のような、これはより自動化された作り方なんですが、ロボティックラガールというふうに呼んでいまして、この左側の、人の足踏みというのを機械的に、行うというふうな機械というのも最近は導入されています。OK? After this period of crushing and extracting color and aromatic elements and tannins, we interrupt the fermentation by adding the brandy at 77%. Like I said before, and this spirit that is used on the vinification process, it is also certified by the Port and Douro Wine Institute before being used on the vinification process. This is very, very important. The Port Wine Institute certified the brandies that are used on the vinification process. で、ポートワインのこの後、先ほど発酵が行われましたが、その発酵がの途中でですね、先ほども申し上げたように 77% のブランデーというのを添加して発酵を止めます。で、非常に重要なのは、この添加する 77% のグレープスピリッツ、ブランデーというのも IVDP によってきちんと認証が行われているということです。その認証があるものだけを使っているというふうなことになっています。Okay? Then, after the wine is made, one very, very important decision is what type of aging we are going to promote to the wine. If we want a wine with a more oxidative aging, we are going to promote the aging of the wine in the casks, the wood, and also choosing the different type of wood or capacity of the cask is quite important. I'm going to explain this in a minute, but we have other wines, port wines, especially the vintage port, that are prepared, that are vinified, idealized to
make all or almost all the aging in bottle. To be bottled they are bottled very young with 2-3 years, and then all the aging is with no oxygen or very minimum amounts of oxygen. So it's the opposite phenomena, is by reduction phenomena, as it occurs on the casks, on the wood casks. So we can have very different wines that are according to the type of aging we have. そのようにしてブランド添加して、ワインができた後、非常に重要な、選択があるんですけれども、どのようなスタイルのワインを作るかというふうなことになります。どのような樽を使って、どのようなサイズの樽を使って、熟成をどのくらいの期間行うかによって、ワインのスタイルというのが決定されていきます。小さい樽を使うとより酸化的になるわけですけれども、そのような形で、熟成させた後でさらに、例えばヴィンテージポートのようなものであると、右側の写真のようにさらにボトルの中に瓶詰めして、そこで、熟成がより、長い期間行われます。で、これ瓶の中に入れるともちろん、かなり還元的な状態になりますので、その酸化的な状態の樽の中とはまた違った熟成というのがここで行われます。OK? Well, in this slide, we have all the complexity of port wine. So I'm going to try to explain this in a few minutes, but this is quite difficult, but we are going to try to put this in a few words. So we have 3 big families. We have the reds, of course, they are made with red grape varieties, the white ports, and also very recent in terms of the history of port wine. It starts in 2008, the rosé port wines. So in the reds, we can have 3 or 2 big families. We have our big styles. We have the Tony style and the Ruby style. When we're talking about Tony style, are the wines who spend a lot of time or more time in wood casks. So it is an oxidative because the wood allows some oxidation of the wines, a controlled oxidation and micro-oxygenation of the wines. So by more longer or short periods of time. And the Ruby style is the wines that are, we try to maintain the freshness and the freshness of the red fruits or black fruits aromas more present, more time. So it's quite differences because of the especially based on the aging process that the wines are promoted. ポートワインのスタイルは非常にご覧いただくと分かるように複雑なんですけれども、簡単にご説明をさせていただきますと、まずは大きく3つに分かれます。赤、レッドと白ですね、ホワイトと、あと2008年から作られた新しいカテゴリーなんですが、ロゼのポートワインというのもあります。で、さらに、レッド、赤の中に2つ、に分かれます。1つがトゥニー、スタイル、トゥニーですね。もう1つがルビーになります。で、この違いというのは、トゥニーは、よりですね、長い期間、樽の中に寝かせて、酸化的な状態になったワインのことを言います。それに対して、ルビーというのは、よりフレッシュなスタイルですね。より、酸化的ではないスタイルになるのがルビーというふうなワインになります。この違いというのは、熟成のさせ方によって大きく分かれていきます。Okay. Okay. And then in the Tony style, as we can see, we also have different degrees of quality. So when we have a Tony, a simple Tony, is a wine with 3-4 years in average. So we can detect a little bit of evolution, not too much evoluted. We can detect some fresh fruit yet, but some nutty aromas starts to be present. But when we go to the very old Tony style ports, like a Tony with indication of age, 30 years old or more than 40 years old, or a Tony Colheita, which is a wine from a single year, not a blend, but with a minimum of 7 years in cask. But if you have a Colheita
or wine from a single year with a lot of years in casks, usually what we can expect is the dried fruits aromas, the nutty aromas, more spicy aromas like curry, and this kind of aromas appears or increase their intensity with more years in the casks. So when we have very old ports aged in casks, we can expect this smoothness in mouth, very elegant, very persistent on the mouth, on the palate, but also very elegant in terms of aromas. このトゥニーについてはですね、様々なものがあるんですが、もう少し細かくこのスタイルについてお話をしますと、一番ベーシックなものはこの一番上にあるベーシックトゥニーというふうに呼ばれるものですが、大体3から4年ぐらい熟成をさせているものになります。あまり少しまだフレッシュなフルーツの香りというのもありますが、トゥニーらしいナッツのようなフレーバーもあるんですけれども、これがですね、もっともっと熟成を経ることによって、例えば、この図の中ではインディケーションオブエイジというふうに、年数表示というふうに書いてありますが、この30年とか40年といったものになりますと、または、一番下にあるトゥニーコリエイターとありますが、これ、コリエイターというのは、単一年の、トゥニーのワインになるんですけれども、最低7年間熟成を樽の中でしなくてはいけないんですが、こういったワインについては非常にドライフルーツだったりとか、ドライフルーツとかナッツの香り、あとはちょっとスパイス、ちょっとカレーみたいな香りだったりとか、そういうふうな香りというのが、期待される香りになってきます。ただ味わいとしては、非常にエレガントなところもあるというのがこの辺りのワインの特徴になります。Okay? Then the other group or the other family or the other big style, the ruby style, is quite different because in this style we minimize the oxidation, so we don't have the aromatic and the profile on the palate that we can find on the tonic style. Here we have more young aromas, more fresh aromas like strawberry or raspberry or even blueberry, some black fruits or more present. Even some more floral notes, so it's more young, more fresh. And usually this kind of wines, especially when we have an LBV or even a vintage port, which are wines from a single year that is indicated on the label, especially the vintage, they are very robust wines also on the palate. They have strong tannins, very strong color or very profound color also, but in the aromas, very expressive aromas, but also on the palate, very structured wines with a lot of tannins that give us an indication they are prepared to make their voyage, their evolution on the bottle. So this is quite a different approach comparing with the Tony style that we have talked before. それに対しましてルビーポート、ルビーのスタイルというのは、酸化をですね、できるだけさせないスタイルになります。そのために、香りとか味わいというのもより例えばフルーツの香りが強く出ます。ストロベリーだったりとかラズベリーないしはブルーベリーみたいな香りというのがします。さらに非常にフローラル、華やかな花の香りがあります。若々しくて、フレッシュなものがこのルビーというふうなスタイルになります。とはいえ、この中でも、特に、レイトボトルドヴィンテージですね、LBV とか、一番下のヴィンテージのような、品質の高いものになってきますと、非常にタンニンも強くてですね、色も濃くて、香りも非常に印象的な、強い香りがします。で、味わいもタンニンも強いし、非常に、ストラクチャーも強いというのがこういったヴィンテージとか LBV といったワインになります。このようにですね、ルビーとトゥニーというのは本当に全く違うアプローチで作られたワインになります。Okay? Okay, I'm not explaining too much detail about each of these categories. Maybe another time we can have more time to explain all the nuances according to these different categories. I hope, but if you understand these big differences, I believe it's a good start. Then we have the white ports, like I said before, based on the white grape varieties, and also in the whites we have different degrees of quality. We have standard whites, more simple wines with different degrees of sweetness,
according to the moment we have interrupted fermentation. But then we have also white ports, very interesting, very complex, and also very elegant wines with more aging on the casks. Similar approach that we have with the Tony style. In this case, we have very old whites that has aged a lot of years on the casks, on the small casks, and they have increased their also the honey, nutty aromas, and very elegant, very smooth wines, very long persistence on the palate. So very, very elegant, very complex wines, especially the very old wines, the very old white colheitas, and also wines with blends with 30 or more than 40 years old. They are very, very interesting wines. トゥニーとかルビーに関してはこれ以上細かくご説明はしませんけれども、このあたりを理解していただければスタートとしては非常に分かりやすいのではないかというふうに思います。そして、ホワイトポートですね、白のポートがあります。白のポートもいろんなカテゴリーがあるんですが、どちらかというとトゥニーに似ているんですけれども、一番ベーシックなものが、ベーシックなホワイトポートですが、これは実はいろんな甘さがあるんですね。製品によって甘さが違います。で、それは酒精強化するタイミングによって、どのくらい発酵が進んだかによって、甘いものから比較的やや辛めのものまでいろんなものが作れます。さらに、年数表示があったり、白のコリエイターがあったりするんですけれども、こういった古いものになると、トゥニーポートと同じように樽の中で長く、寝かせるんですが、味わいが、蜂蜜だったりとかナッツのようなフレーバーがあってですね、非常にエレガントでスムーズな、味わいですね。そして、非常に複雑味があるというのが、このホワイトの古いもの、特に30年とか40年とか経ったものの味わいになります。Okay. Finally, just a few words about the rosé port wine. That is a very young category, like I said before. And the rosé port wine is based on red grape varieties. But here we minimize the extraction of color, and sometimes this wine, or usually these wines have a lot of red fruits aromas, very expressive. Very simple wines, but very fresh, and usually you can use this kind of port wines to make very good cocktails. 最後にロゼポートについて簡単にご説明したいと思いますが、これは、もちろん黒ブドウから作られるんですけれども、抽出を、最低限しか行わないので、ロゼの色になるわけですね。味わいとしてはとても、シンプルでフレッシュなスタイルの、ポートワインになります。で、これはもちろんそのまま飲んでもいいんですけれども、カクテルの、に使うというふうなこともよくされているのがこのロゼポートになります。Okay. Well, just a few final words about some questions or elements regarding to the service of port wine, because port wine is like we have seen before, a wine with more or less 20% of alcohol. So we need to have a lot of careful with the temperatures of service of this kind of wines. And usually, if we serve the service of port wine is well balanced in terms of temperatures, we can have more pleasure enjoying the wine. So we can have some indications, because the white port wines we can usually have 6 to 10 degrees to the service, and the rosé even lower temperatures. So rosé port wines 4 degrees or less, and even with ice if you want. The ruby style ports, especially the vintage and the LBVs that they have more tannins and more structure, we can have more 16 to 18 degrees, but the more simple rubies 14 or 15 degrees. The Tony style, we can start with the 12 or even inferior to 10 degrees to the 16 degrees, because they don't have the structure and intensity of tannins, so we can have we can enjoy these wines at lower temperatures. But very, very important, port wine not higher than 18 degrees. That is killing the wine, because we are going to have more alcohol intensity
and the balance of the wine is going to be lost. 提供温度ですね。ポートワインの提供温度についてよく質問いただくので、ここで少しお話をしておきたいというふうに思います。ポートワインというのはアルコール度数大体 20% ぐらいありますし、提供温度によってかなり印象が変わるので、ぜひ気をつけていただきたいと思うんですが、ホワイトポートに関しては大体6度から10度ぐらいの温度で、飲んでいただけるといいかなというふうに思います。ロゼはもう少しそれよりも低くて、4度ぐらいないし、もうちょっと低くてもいいかもしれませんし、お好みで氷を入れていただいても美味しいのがこのロゼポートです。で、ルビーポートに関して言うと、例えば LBB、レートボトルドヴィンテージとか、ヴィンテージみたいな少し、タンニンとかストラクチャーが強いものに関しては、だいたい16から18度ぐらいがいいのではないかというふうに思います。もう少しシンプルな、ベーシックルビーだったりとかいうふうなものは14から15度ぐらいが一番ちょうどいいというふうに思っています。で、最後にトゥニーなんですけれども、トゥニーは12度、10度ぐらいでもいいんですが、そのくらいから16度ぐらいです。これはですね、トゥニーは、そんなにそのタンニンがですね、強くないので、温度は少し下げ目に飲んでいただいた方が楽しんでいただけるというふうに思います。重要なのは、18度以上ではポートワインは飲まないでいただきたいというふうに思います。そうするとかなりバランスが変わってしまいますので、高い温度ではポートワインというのはあまりお勧めしていません。はい、OK。So port wine is a wine with some degree of sweetness, as we have seen before. It's a fortified wine with interruption of fermentation. So we have always some kind of concentration of sugars. Of course, we have the wines, the whites, especially on the whites, with the extra sec or the extra dry or the dry wines. They have 35, 30 to 50 degrees of sweetness. But the majority of the categories of port wine, we have more or less 100 grams per liter of sugar. So usually these kind of wines are more appropriated to make a matching with desserts. Of course, we can have also options to have with canapes and cheeses. For instance, the whites are very interesting for this kind of opportunities. But the Tony style, for instance, are very interesting also for cheeses, but especially for the egg desserts. So here we have a world of options also. For instance, the ruby style, more interesting maybe with chocolate or cheesecake or other options like that. So this is just a few words. Of course, this is a huge amount of opportunities you have to experiment. So knowing the something about the different properties of the categories we have to make matching with food. So there is a lot of options, and port wine is not only a wine for dessert, but of course, because of the sugar sweetness, they have more opportunities in that way. ポートワインですけれども、どれも、発酵を途中で止めて作るワインなので、何かしらの甘さがあります。ホワイトポートに関して言うとドライなものもありますが、それでも30から50グラムぐらいの、リッターあたりですね、糖度というのがありますし、大体ポートワイン、他のものに関しては平均で大体100グラム、リッターあたり、糖度がありますので、甘いんですね。なので、基本的にはやはりデザートとかに合わせていただくというのが非常に、シーンとしては多くなると思います。ないしは、カナッペだったりとか、チーズみたいなものというのも相性はとてもいいと思います。特にトゥニーポートに関して言うと、チーズとの相性がいいと思いますし、ルビーポートに関して言うと、チョコレートだったりとか、ないしはチーズケーキみたいなものというふうに合わせていただくのが、よろしいかなというふうに思います。ただもちろんデザートだけにしか合わないというふうなものでもありませんので、いろいろ試していただきたいと思いますが、一般的な合わせ方としては一応こういうふうなものが挙げられます。Okay, this was what we have idealized for this presentation.
it was a big pleasure to be here and to talk about port and Douro wines from the Douro de Market region. So I don't know if you have some time for questions or other things we want to hear. But we are available to answer questions by email if you want, or we are always available for that explanations. Thank you very much. 皆さん、大変ありがとうございました。この道路とポートについて簡単にご説明をさせていただきました。もし質問があれば少しお答えしたいと思いますが、もしよければここでなくてもメールとかでもご回答させていただきます。ぜひ何かありましたらご質問いただければと思います。今日はどうもありがとうございましたということでした。はい、どうもありがとうございます。質問もし何かありましたら Q&A の方からいただきたいですが、もう時間もちょうどいいところなので、もし何もなければ、このまま終わりにさせていただきたいと思います。大丈夫でしょうか。もし何かありましたら、終わった後でも、ご質問いただければ、メールでも結構ですし、ご回答を、マヌエルさんの方にお願いしたいと思っております。はい。So thank you very much, Mr. Manuel. Now we don't have any questions. So if we have questions later, I'll let you know by email. Thank you. And thank you very much for your presentation. For me, I would like to know deeper one, but this is very good introduction for everybody in Japanese market. Thank you very much. はい、というわけで、ありがとうございます。はい、というわけで、今日は、IVDP の、マヌエルさんに、ポートワインとドーロワインについてですね、ご説明をいただきました。本当はもっととんでもなく深いのがこのポートワインとドーロの世界なので、私もいろいろイベントとか、セミナーとかもやってますので、ポートの話はぜひですね、ドーロの話もですね、ぜひいろいろと、興味ある方はタッチしていただければというふうに思います。はい、今日はどうもありがとうございます。最後にですね、次回以降の、ご紹介をして終わりにしたいと思います。次回はですね、ちょっとお待ちくださいね。よいしょ。はい。その前にですね、いつもそうなんですけれども、この、録画ですね、ICEP ワインプロモーションという名前で、YouTube の方にアップしておりますので、いつでも、アーカイブ見ていただけます。もうこれで5回目になりますので、今までアレンテージュだったりとか、ビーニョベルデだったりとか、いろんな産地の方に出ていただいてますので、見返したいという方は、ぜひそちらの方を YouTube をご覧いただければというふうに思います。で、次回がまたもう決まっておりまして、前回アレンテージュで今回ポート道路なんですが、次回はですね、今月の末に CBRDV というですね、ビーニョベルデの協会の方に出ていただいて、ビーニョベルデの話をまた協会サイドからしていただくというふうな予定になっております。多分日本マーケット担当のバルバラさんが出てくれるという話なんですが、僕、彼女と仲いいんで、もうちょっとなんか気楽な感じでやれるかなというふうに思っています。とても楽しみにしています。あと、次回以降、まだまだやっていきますけれども、YouTube じゃない、ごめんなさい、Facebook のポルトガルワイン試飲会のページで今後も告知をしていきますので、ぜひフォローをしていただければというふうに思います。はい、というわけで、ちょうどきっかり1時間ですね。はい、今日も皆様、ご視聴いただきまして大変ありがとうございました。ポルトガルとポートですね、道路に興味を持っていただければとても嬉しく思います。というわけで、ご参加いただきましてありがとうございました。So thank you very much for joining today, Mr. Manuel, Maria, and Miguel さん。Thank you very much. Thank you. Thank you. では、ありがとうございます。See you. See you. Thank you. Thank you very much. Bye-bye. Thank you Bye-bye. all. Thank you so much. Bye-bye. Thank you, 皆 Miguel. 様、はい。ありがとうございました。ではまた、次回お会いしましょう。はい、失礼いたします。ありがとうございます。 Thank you, Beppu-san. Thank you very much, Maria. Bye-bye. Bye bye.